moltes gràcies per ser aquí. Jo començaré ara amb una peça meva que em fa molta il·lusió poder fer a Tivissa perquè parla de si heu passejat per la Roja durant els últims 30 anys, heu vist que hi ha uns pins que han anat creixent i d'aquells pins parla aquest poema i aquest poema l'he fet a molts llocs i sempre he d'explicar què és Tivissa, a altres no us ho he d'explicar i això també m'omple d'alegria, per tant començaré amb aquesta peça. Aquesta peça es diu Real. Cuando nació mi hermana, mi padre mandó construir una casa en lo alto, bordeando el valle. Pensando en una posible burbuja nobiliaria, mi padre compró también las tierras delante de cada ventana para que nadie pudiera levantar en ellas cosas opacas que nos separaran de las montañas. Desde aquí le doy las gracias. Había árboles viejos en esas tierras, olivos, almendros, que miraban a mi padre con la condescendencia propia de lo antiguo y noble. Pero en el último y más grande trozo de tierra no había árboles, y mi padre, que no tiene paciencia, preguntó a los lugareños qué árbol crece más rápido, porque un señor con su castillo y sus tierras requiere también un bosque. Pinos, dijeron, pinos. Y las princesas jugábamos debajo de todos ellos, árboles jóvenes y viejos, y entre nosotras y las montañas solo había bosque y aire nuevo y verde, casi crujiente. Los reyes salían al balcón a dar proclamas sobre la cercanía de la hora de la comida. Y entonces las princesas corríamos camino arriba al castillo en la ladera, mientras abajo en silencio los pinos crecían. Y arriba un mantel se desplegaba como una vela o un dosel. Cuando ya no fui princesa, y la casa era una y el castillo era una casa rural que no marchaba bien, me encontré de repente en el bosque, en el grupo de pinos, demasiado pequeño para ser nombrado bosque. Eran los únicos árboles de mi generación y las mismas manos que solían levantarme para sentarme en una silla como un pequeño trono habían hundido las raíces de esos árboles en la tierra que heredábamos, el mismo padre, el mismo crecer rápido. No pude sino abrazarme a esos hermanos de corteza áspera, agradecida de que fueran mucho menos frágiles que los reyes y los reinos de los humanos. Todos habíamos crecido para sabernos pequeños, para saber que moríamos, que no era real la realeza, no, era real la realidad.